Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaning mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Sa oras niya to, alas 7:07. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Matuwang maray na aga, Martes po ngunyan, petsa 1 sa bulan kan Hunyo 2021. Ini ang Bareta alas 7, ako pa sa nung lingkod, Mardiladay, niyo ba? And outside lang sa mga Bareta, LTO, ginansilar na ang biyahe ka mga Bicolo na pasiring sa Samara, Mindanao na maagi sa Kabikolan. LGU Daragalbay, piganda na ang dagdag na quarantine facility para akomoderon ang mga nagpo-positibo sa COVID-19. Tulong lugar ay pinairaram sa signal number 2 dahil sa bagyong Dante sigon sa pag-asa. Mientras tanto, pag-abot kang primerong batch ni AstraZeneca COVID-19 vaccines na binakal kang private sectors, maatraso. Travel ban sa Vietnam, posibleng ipotob. Luzon Green, ipinairaram kan NGCP sa Red Alert kasuhapon. Sa ibang nasyon, pinakadakulang protesta sa Brazil, ginibukan rinibong namamanuaan. Sa lado ng Karawat Sports, Kai Soto, mabelta girara sa Pilipinas para sa FIBA Asia Cup Qualifiers. Yan ang headlines kan mga Bareta. Unya sa detalye sa enot sa Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Kinansilar kan Land Transportation Office o LTO Regional Office ang biyahe ka mga Bicolo pribado man ang publiko na biyaheng Samara sa Mindanao. Yan ang sinabi ni LTO Regional Director Francisco Ranches Jr. Tanganing may iwasan ang pagkatiripon ka mga biyahero sa mga pier. Epektibo inipon ngunyan aldaw, magiramduman
nakaaging mga may maraot na panahon, minasok pa sa mga pier ang mga biyero asin sa mga national highway. Kada bes na kansilaron kang Philippine Coast Guard ang biyahe ka mga barko asin iba pang sea crafts dahil sa maraot na panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mientras tanto, Beto Canlan Transportation Office na mairani ang mga serbisyo sa mga Bicolano, piglansar ka na sabing hensya ang Rev Up E-Patrol. Sa itinawang mensahe ni LTO Regional Director Francisco P. Ranches Jr., pinagunambitan kayo ni ang kagadaan ka munisipyo kan San Pascual Masbate na makaantos sa indang munisipyo ang serbisyo kan LTO. Sinda E-Patrol Chief Jolma DJ Dakiera asin Frederick Cito Ricampo nagiras kan sa indang eksperyensa na dakulang katabangan kun ang programa kan sa indang ahensyaan na irarani sa publiko. Banda pinigyan dyan mani Assistant Regional Director Vincent Nato ang mga Bicolano na ipagpadagos ang pagsuporta sa Rev Up E-Patrol asin iba pang programa kan LTO Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Higanda na kan lokal na gobyerno kan Daragalbay ang mga dugang na quarantine facility tanganing makumudar ang mga nagpopositibo sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Vic Perete, okupado na ang mga enot na isolation facility ng Banwaan kung kaya sa presente pigagamit ang infirmary sa barangay Anislag, Daragalbay. Dugang pa kan Alcalde na ang pagiging harani asing kataning ng munisipyo sa sarong syudad na sentro kan ekonomiya asing presente ang darakulang ahensya di gobyerno asal sa pagkukonsiderar na rason kung ata naglalangkaw ang kaso kan sa nasabing Banwaan. Sa girari man ang nagpagiramdam ang alkalde na dahil magpakampante sa pagkakaigo ng bakuna imbis mas pakusugun pa ang pagsunod sa minimum health protocol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bagatugan yan ang sa tuyang mga baretang lokal, ang bareta sa Radyo Nasional sinibapa, makalis lang kini. Ang bagong jersey, Mark Cagdiwa, may bagong tapang. Stanley Ringo, It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson, Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar, Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the Wellness Industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng
Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 1801 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagda sulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help to protect. Choose Nido 3 Plus. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ang nakalilimot.
Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sa pagkamadagos sa tuyang mga bareta, tiglalao man na matinding uran na dadarahon kang bagyong Dante sa probinsya kan Samar, kaya ay pinagpatanig ang pag-asa ang posibleng flash flood o landslide. Sigun sa pag-asa, ang sentro kang bagyong Dante, pinakauring nakasirip sa distansyang 270 kilometros norte-este kan Surigao City, Surigao del Norte. Dara kang bagyong Dante ang pinakamakusog na paros na minaabot sa 75 kilometro kada oras. Arani sa sentro, asin may bigla na pagkusog o gustiness na naabot sa 90 kilometro kada oras. Ang bagyong Dante, biglalao man na mahiro pa norte-weste sa rikas na 20 kilometros kada oras. Ang tropical cyclone wind signal number 2 nakabandera sa mga minasunod na lugar, Eastern Samar, Samar, Northern Samar. Asin nasa tropical cyclone warning signal number 1 naman ang mga minasunod na lugar sa Luzon, Siring Masbate, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, asin Sur, Eastern portion kan Quezon, arog kan Tagkawayan, Ginayangan, Buenavista, San Narciso, asin San Andres. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Sa ibang mga bareta, ipinararamkan manamyento ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa yellow alert ang Luzon Grid kan Lunes na aga sa sarong abiso sinabi kan NGCP na sa indang ipinararam sa yellow alert ang Luzon Grid po alas 11 nin aga sagod alas 2 nin hapon asin po alas 4 nin hapon sagod kasuhapon man na alas 5 nin pagkahapon. Ang yellow alert ay pinangangahulugan na may manipis na reserves na sana ang grid base sa supply asin demand kay ni. Ipinararuman sa red alert ang Luzon Grid po na alas 2 nin hapon sagod alas 4 nin hapon. Kasudma na gustong sabihin may zero ancillary services o generation deficiency. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa ibang detalles kan sa tuyang mga bareta, sinugo na ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kapitanes di barangay na arestaron ng mga tagsadiran and resort na nagtutugot sa mass gathering sa senda mga establishmento. Ini matapos magbayular sa health as in safety protocols kang gobyerno ang gubat sa Ciudad Resort sa Caloocan City kan nakaaging Mother's Day kan tugutan na makalaog asin makapag-swimming ang ginatos na katawo apesa kan existidong community quarantine. Meron na sinugo man ni Presidente Duterte ang mga lokal na gobyerno na dahil pagpalinyakon ninhalawig na oras ang mga nagpapabakuna tanganing maiwasan ang mabantad sa helang asin magpositibo sa coronavirus disease of 2019 o COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly.
Dakulang Pilipino pa magiraray ang takot na magpabakuna kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Inisigun sa Department of Health o DOH matapos na magkondukta ng survey ang ahensya para aramon ang pulso kan publiko sa COVID-19 vaccine. Nagluwas na sa nasabing survey na saro sa mga rason kung nga tahabo magpabakuna kang publiko dahil sa takot asin magiging epekto kay ni sa lawas o pigapod na adverse effects. Pero digdi, pag-iisip man kang kadaklan na bako epektibo ang bakuna kontra COVID-19 mantang anibaman dahil sa mga negatibong impormasyon na nadadangog manungod sa bakuna. Ipinahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na sobra 40,000 ang naging responder ninda sa nasabing survey kung saan inanaging basihan ninda sa indang information dissemination. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Maatraso na nagkapirang simana ang pag-abot kang primerong batch kan AstraZeneca COVID-19 vaccine na binakal ka mga pribadong sektor. Sigun kay Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na naisibog sa Hulyo 14 ang pag-abot kan 1.17 milyon doses ng AstraZeneca vaccines gikan sa ultimong simana kan Hunyo. Sinabi niya nga mga sira na pangyayari dahil talaga makokontrol. Siniguro man ni Concepcion na maabot sa Agosto ang second batch kan AstraZeneca COVID-19 vaccine para sa private sector. Inaprobara na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagkapalawig sa inbound travel ban kan mga biyahero gikan sa India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman as in United Arab Emirates o UAE. Ini ang kumpirmasyon ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Napagaraman na matindi ang patakot kan mas nakakaulakit na Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 variant sa mga nasabing nasyon. Sigon kay Roque, ang travel ban magkapadagos poon ngunyan Hunyo 1 as madurar sa Hunyo 15 ngunyan na taon. Dakula man ang posibilidad na magpoto ang gobyerno nito sa Vietnam para maiwasan ang paglaog kan sarong hybrid variant gikan digdi. Pero sigon kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Berhere na dahi pa ini pwedeng panginutan dahil kay puhan pang beripikaron ang pagkakaigwa ng sufisyenteng ebidensya na nasabing variant kombinasyon kan India as in UK variant. Pigadalan man ni Maray kan World Health Organization o WHO ang report matapos magpaluwas ang gobyerno kan Vietnam din impormasyon may kinaraman sa mixed variant na base sa sign ng pag-aadal marikas na nakakaulakit sa pagining paros. Sigun pa kay Berhere na nagpaluwas naman in announcement ang WHO manong udigdi pero dahi pa nakakuagabos ang mga detalye as nagko-coordinar pa ini sa Vietnam. Mantang nga pera digdi piglinaw man ni Manila Economic and Cultural Office o MECO Attorney Gilberto Lauwenco na dahi papigdeklarar nin alert level 4 ang Taiwan kasunod kang paglobo maning kaso kang COVID-19 sa nasabit na nasyon. Tiyan doon nila Wenko na solamenteng preparasyon pa sana ang pigagibo sa nasyon para may mga plano naman ini kung magitaas pa ang kaso. Nagko-coordinar na ang Philippine National Police o PNP sa mga lokal na gobyerno sa nasyon inibilang pagsunod sa direktiba ng Interior and Local Government Secretary Eduardo Año sa PNP SMBFP na magtabang sa vaccination rollout kontra sa COVID-19. Siguro kay PNP Chief Police General Guillermo Elezar, 35,415 kabilugan na 50,000 na tauhan na sa indang iaktibar matabang sa paggatod ng mga bakuna. Madang natatadang 13,840 pulis iyo mapotob ni minimum health public safety protocol sa mga vaccination sites sa bilog na nasyon. Avera din nakantabay man ang Medical Reserve Force kang PNP para sa deployment in kaso kay puhanan para mag-facilitate ng pagbakuna. Mandag sinabi man ni Eliasar na handa naman indang gamito ng air as in sea assets kang PNP araw kang fast crafts, boats as in helicopters para sa paggatod ng mga bakuna sa mga rarayong lugar. Makakaresibi man in protective gear ang gabos ng mga pulis na ipapawagas sa tatawan man sindan ng vitamins at supplements bilang pandagdag proteksyon kontra sa COVID-19. Maabot man sa 3.4 milyon na doses kan COVID-19 vaccine ang piglalauman na mag-abot sa nasyon ngunyan na Hunyo. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na 1 million doses
kan Sinovac ang maabot sa Hunyo 6, 1.3 million doses kan Pfizer BioNTech sa Hunyo 7, asin 900,000 na doses nin Pfizer BioNTech sa Hunyo 11, asin 200,000 na Moderna doses sa Hunyo 21. Sinabi niyang nakatala na pag-abot kan Moderna vaccine na inot na bat sa nasyon sa 20 million doses kan Moderna. 13 million doses mandigdi ang binakal kang gobyerno, mantang ang 7 million doses pig-order kan pribadong sektor. Yan ang bareta niya sa lado nasyonal, ngunyan sa bareta sa ibang nasyon. Nagkapirang ribong mga namamanuan kang Brazil ang nagprotesta para ipaabot ang saindang pagkauyam kay Presidente Jair Bolsonaro dahil sa pag-handle kay inikan COVID-19 crisis. Inabig sabing pinakadakulang hiro protesta poon kan magsikad ang pandemic. Giniban si paradong hiro protesta sa ibang parte ka nasyon, arog kan Sao Paulo, Rio de Janeiro, asin Brasilia. Nagkapira sa mga pangapunan ni dayuan pagkapatalsik sa indang presidente asin mas madaling abuton na COVID-19 vaccine. Magirumduma na kan pagpuang ka pandemic iginilid sa nakan Brazilian President ang COVID-19 na inapod pa kay ni bilang sadit sa ng trangkaso. Sa ngunyan, nahampang ang Brazil sa third wave kan COVID-19 kung saan nagrehistro nin 2012 ang nagadaan sa laog sa nanin sarong aldaw kan nakaaging Sabado. Uminabot naman sa sobra 16 milyones ang kabilugan na kaso na may 460,000 na death toll. Sa lado ng Karawa Toy Sports, biglalaw man na magabot sa Pilipinas ang 7'3" basketball prodigy na si Kai Soto para maging parte kang Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup qualifiers na gigibon sa Clark, Pampanga. Enot nang nagpirma ang 19-year-old na si Soto nin kontrata sa team kan Adelaide Tigers na nagkakawat sa Australian Professional League, lalo na nagkakaigwasan ni stopover sa Japan. Siring man, posibleng day siya makasabay sa training ngunyan kang Gilas Cadets sa Inspired Sports Academy Babol sa Calamba, Laguna dahil sa maigpit na protocol sin may siraron pa siya sa 14 aldaw na quarantine. Ang prestiyosong torneo itinalaan sa June 16, sagod sa June 20, mantang 2 beses nakawat kan Pilipinas sa karibal na Korea, asin 3 beses man ang laban sa Indonesia. Sarungga naman sa nang kaipong kan Pilipinas para umabante. Sa barata niya tong inilawas na ning sarong International Journal ang resulta sa ginibong clinical trial sa nasyon sa paggamit ng virgin coconut oil o VCO bilang bulong kontra coronavirus disease 2019 o COVID-19. Inampayag ni Department of Science and Technology o DOST Secretary Fortunato de la Peña, asin sinabi na importante yun na may publikar ang ginibong pag-aadal sa ginibong clinical trials. Nagluwas na epektibo ang VCO bilang functional food na nakatabang na pangbulong sa COVID-19. Sa kamugtangang panahon, ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Pag-asa, please come in. Diyos marhay na pagkagapos. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical storm na si Dante ay padagos pong naghihirok pasiring sa Norte Solnopan, pasiring sa sirangang kang Kabisayaan. Kasin kasubagong alas 4 kang madaling araw, si Tropical Storm Dante pigakarkulong nasa distansyang 310 km sirangan kang Surigao City o nasa distansyang 595 km sirangan sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 10.2 degrees north, 128.3 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 75 km per hour halani sa sentro. Nasin pagbukso ng duros na abot sa 90 km per hour habang naghihiro pasiring sa Norte Solnopan sa rigas na 20 km per hour. Digdi po sa mantang ang tropical storm na si Dante, bukas po ng pagkaga, pigakalkulong nasa distansyang o nasa may bahagi na ng palapag Northern Samar. Sa Webes ng pagkaga, ito po ay pigakalkulong nasa distansyang 155 km rangang kang Baler Aurora. Sa Biyernes ng pagkaga,
Ito po ay pigakarkulong nasa distansyang 155 km sirangang kang Calayan, Cagayan. Nakabandera man po ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Masbate, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur at sa Camarines Norte. Digdi po sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol. Dulot po kang trap netong si Tropical Storm Dante. Ang duros ay moderato, sundo sa Makosog, nahali sa Sirangan, sundo norte Sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin dagatang kang Kabikulan, magiging moderato, sundo sa Maalon. Tinatayang agwat ng temperatura pigilauman Santas poon 24 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:17 ng pagkaga, asin masulnop at yan na alas 6:08 ng pagkahapon. Dinisan Alvin Almohela, Kampag-asa, DOST, Legazpi. Thank you very much, Melvin. Mga tukang yan na po ang kabilugang kasatuyang alas 7 mga bareta ng pong aldaw. Petsa 1 sa bulan kan Hunyo 2021. Sa pangarap po ni News Director Edwin Peralta, sa yung regular na kapagbareta. Technical side, kasabay ta si Ronald Baldo, asin siyempre si Melvin Almuela, Kampag-asa West Regional Forecasting Center sa Kamugtagang Kampanahon. Ako pa silong lingkod, Mardila Daingiba. Ang hapot masunod na with VP Henry. Taud-taud siya na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon masunod na pagkalipas lang kaini. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa